sie Berliner Rücke mein guter Markus heißt. Daran sehe ich nur Fabrik Protesteur. Eri non so letto, so letto da un bacotto di cone, ti appello mi dai rotta, appello il paracolto io. Serve istio con una neutralità, sette. L'aua non vuole che scalzo, che sure le rosvali se tre di hinge. Castresti non se me, rauni si rimo sbaglia tasca, che gorge malesino, le usche assaggio di cohal. Qui cotta va di allora va, e sur cristia non la taveremo se me tas. Ora hücci di ma tre chiesti ma va per cotta mi lette vau. Kui siit sama kappäeva tagasi meie jagu kui maailma üllatuseks, võitis ta vabamajaduse jaskedaalu kuldmedali. Medali, mida keegi ei oodanud, sest see võistlus pidi olema vaid soojenduseks tänasele lahingule. Kuid nüüd kohe-kohe on Kristjan Palusalu astumas taas Maltile, et Kreeka Rooma majaduse raskedaalu finaalis kohtuda Saksa rahva kangelase ja Hosbisteriga. Teekond finaalini ei ole Kristjani jaoks kerge, sest eelmiste võitude raskus istus veel kontides. Astusin enne äldavad lahingut läbi Kristjani riietusruumist, kus parasegu tema lihaseid pehmendati. Eelmistest matsidest väsinud Kristjan küsis, et kas oleks võimalik tema kohtumine homse peale lükata, kuid see ei leitud, see oleks pingelise ajakavaga olevat võimalik. Omale rahulikul moel vastas ta selle peale vaid. Eks siis tuleb minna. Aga nüüd on suur finaal algamas. Ja võitse on võit Kristjan Palusalu kahekordne olümpiavõitja. Eesti on saanud Berliini olümpiamängude maadlusareenist oma järjekordse kulla. Eesti maateed on kõige vägevam maailmas. Seda rammu, mis on meie maateedel, ei ole suutnud murda keegi. Kristjan Palusalu on taas kord olümpiavõitja oma väikese rahva uhkuseks ja koduma kiituseks. Taas kohe muida. Siis on hästi. Jaa, mis on hästi? Noh, et isa ja poeg, mitte püha vaim. mis vaim? Ise sa ütlesid, isa ja poeg. Nalja tegid, jah? Võtsa, ma pean kirja. Palusalu viskas rongis nalja ja oli elevil saabuvast vastuvõtus. Me teeme siin reportaasi sinu saabumisest kodulinna. Sa ikka olnud kursis, et siin suur vastuvõtu ootab Tallinnas, jah? Nii nad räägivad. Jaa, oled rõõmus ka? Eks ikka. Jaa. Väsimus ka vaeval? Ole viga. Eks ta oli raske. Aga nüüd saab tehtud pikem paus. Sügiseni. Ei, no kuule, sügis ongi kohe käes ju. Vaid mõni päev puhkust ja ees ootavad uued väljakutsed maadlusareenil. Oled sa mõelnud ka, et kuhu sa presidendi lubatud asundustalu püstitad? Ei ole veel sellele jõudnud mõelda. Aga hakkati kohe nüüd päris põllumeheks või? Maadlusele käega lüüa ei tahaks. No, õige, jah. Aga sa maadlesid ju nii vaba kui Kreeka-Rooma stiilis, kumb sul endale siis rohkem meeldis. Meeldivam on ikka Kreeka-Rooma maadlus. No, muidugi. Vahi, kuna me ei taha kirjutada. Aga tead, pealkiri on mul juba olemas. Praegused talu asukohad Palusalu ei rahulda. Täna ootab
kohta paremat pakkumist. Kuna väga perenaine on juba talule välja vaadatud. Jõuab. Eks ole, üks pärs teise järel. Ma kirjutan niimoodi, et töö ja treeningud ei ole andnud maailma Kristjanile mahti naist välja vaadata. Talu peab perenaist veel ootama. Ma päris seda ei mõelda. Ei, las ta olla. Pärast seda jooksa kutsul tõnukud Robinal järgi. Sa valjad õige välja, eks ole? Kuulega räägi, milline oli kõige raskem match? Kõik olid rasked. Jah. Aga kõige raskem oli sakslase Hornfisser. Jah. See andis ikka tunda. Aga türklase kobaniga sa olid lausa nii väsinud, et teised pidid siin Matilt ära aitama. Jah, oli ikka kõva mees. Oi, see oli kõva mees. Olega, mis meeleolud valitsesid siis pärast võitu? Ei tea, ei saanud arugi. No. Aga räägi mulle, mis tunne oli 100 000 inimese ees auhinda vastu võtta? Ei midagi erilist. Kuule, Kristjan, aga mida sa praegu kõige rohkem tahaksid? Ema tehtud kotlette. Väga hea! Oota, ma panin kirja. Rasketel hetkedel aitasid Kristjanit mõtted kodust ja ema tehtud kotlettidest. Kodusel pliidi! Väga hea! Kodusel pliidi! See võib nii jääda. Kuulega, ütlega siin teematas väga ära, kui autasustamisel hakkas Eesti hümni asemel hoopiski Türgi hümn kõlama. Ei tea, ma ei pannud tähelegi. Ei pannud tähelegi. Kuulega, ma niimoodi ei kirjuta. Ma kirjutan hoopis, et palusalud solvas korraldajate saavatus autasustamisel, eks ole ju? Ära sa nii kirjuta. Ei, las ta olla. Pärast Hitler loeb, siis hakkas seletama. Oli nagu oli, ega medal sellest karva muuta. Jah, seda muidugi, jah. Kuulge, see medal on sul ikka kindlalt taskus või? Eks vaata järgi. Tohib või? Tee proovi. Tundub, et päevalehel jääb ajalugu tegemata, medal nägemata. Kuule, see medal on päris kulla sulle. Ei ta ole. Sa pane sinna artiklisse mõni nali ka siis. Oota, mis nali? Ükskord rongi oodatud, läks Neo jalutama. Neo läks jalutama, aga mis siis sai? Kristjan, mis siis sai? Thank you.
Millal? Kohe praegu. Kohe ma ei saa. Ma pean ema köögis abistama. Aga õhtu poole? Oota, ma kohe küsin. Ma tulen siis kohe. Ma olen sind ammu märganud. Siin pead raske märkamata jätta. Sa oled nagu mingi magne. Sina tõnnid mööda tänavat ja kõigi kaevad sinu poole kõverad. Ega mina neid vilt või väänanud. Ma aiast korjas. Tänan, Kristian. Siin tundakse vist tänavatel kogu aeg ära. Ole hull, las vahivad. Ega nad kurjad ei. Kuidas vanglas on töötada? Ega seal vist inimesed pole nii lahked. Seal ole ka igasuguseid. Kui ma Berliinis tagasi tulin ja esimest päeva tööle läksin, siis rivistati kõik vangid ülesse ja nad hüüdsid mulle korraga. Elagu! Nad olid väga kaasa elanud. Eks nad vist väheke pelgavad ka siin? Ei tea. Muin ei on tahtnud rammu katsuda, aga see vist rohkem põnevuse pärast. Kus sa selle armi kaela peale said? Kas ka vanglast? Oh ei, see. See oli suurupis. Me pidasime peol korda. Üks mees läks särtsu täis, äsas kirkaga. Pea sai neist ära tõmmatud, aga kaelale sai pihta. Hirmus! Ei ta ole, ma võtsin mehel ümber kinni, keerutasin natuke. Juhtub seda tihti. Ikka? Iga päev? Iga päev kakled. Ei, maadlen. Mis sa vabal ajal ka teed? Maadlen. Ega sa ju kogu aeg ka ei maadle. No? Maadletki või? Kas sulle kino meeldib? Ikka? Ega ma väga tihti sinna ei satu, aga alati on tore. See pole küll sünnis, et mina sulle selle ettepaneku teen, aga kas me võiksime mõnikord koos kinno minna? Arvad, kõik vahivad. Kas vahivad? Saalis on pime. Kui sul midagi muidugi selle vastu ei ole, et mina sinu käevangus olen? Ei ole! Vaata, kui küsin sinu isa käes sinu enesele. Ei mina taha kedagi teist oma käevangus. Kristian! Kas sa olemud ainult minu oma maailma, Kristian? Kelle siis veel? Ja mitte keegi ei saa tulla meie vahele. Katsuda tavaid. Läheme praegu külaliste juurde tagasi kõik ootama. Kõik tahavad teada, kelle sa suur Kristian enesele leidis, aga mina ei taha sind teistega jagada. Põgeneme siit. Ellenid, kene küll me jõuame igale poole minna. Läheme praegu külaliste juurde tagasi. Ei! Ühe mussi pead sa ikka oma ruudi kandma. Ilma mina sind siit minema ei lase. Lase olla. Miks sa nüüd kunagi avalikult ei suudu? Suudus on püha asja, aga see ei ole teistega jagada. Aga ilma mussita, mina siin siit praegu minema ei lase. Hää küll, pane silmad kinni. Ja ära enne lahti tee, kui mina ütlen. Kristian! Thank you.
Kristo uue peal. Kes see magab? Kristo, palun tõus üles, ma kardan. Kes see on seal? Kristo, ma ei tea, palun ärka üles! Hästi, ma lähen vaatama. Kes see on seal? Kes see on seal? Ma lasen koerad lahti. Näed, ei ole see. Ma lähen vaatama. Kelle mina laudast leidsin. Mida sa nii vara ja seal ajal meie laudast tegid? Ma tulin sinu juttu rääkima. Ja loodsid mind laudast leida? Ma kuulsin, et keegi laudas askeldab, läksin vaatama. Mõtlesin, et sina. Mind nähes jooksid seal kaks mees mulle vastu. Üks pani vastu kuplit, nii et kukusin sinna pikale. Ja siis tulid juba sina. Saite väga haige. Väga hullu ei ole. Huvitav, mina ei näinud seal küll mitte kedagi. No, ole... Pätid on ju kiire loomuga, palju oleks loota, et ma nendega seal võitlema oleksin hakanud. Eks peab sind siis uskuma? Mida sa nii varajasel kellaajal siin teed? Ma lähen meil kohvi. Ma mõtlesin, et ole varakult kohal, aga ei saa lasta päeval resku minna. Vara jalgel hilja voodi nõnda rikkus maija toodi. Ja umbes nii, jah. Ja ma vaatan, sa siin ise ka palju tööd rabanud. Aga mis tast nii hullu oodi rabada, kus sul raha vähe on? Ega puudust ei ole küll. Aga näed ju ise, ilmad on niiske, et raha kipub hunnikus hallitama minema. Laotasin teise tuppa laiali, nüüd käin kolm korda päevast teibaga liimut. Oled ikka huumori meile alles võitnud. Kuidas sa meid üldse siit metsade vahelt üles leidsid? Villa paluni pisikine koht ja maailma kristianid tunnevad siin ju kõik. Sa ei sattunud siis siia kogemata. Tõesti mitte, jah. Tead, teed olid juba vara hommikul, rahvas teis. So. Kus see rahvas läheb siis? Kes seda teab? Iga ühel oma tirmus. Ega venelasest ei ole kunagi ilusat mälestust jäänud. Tead, linnas on praegu elu raske. Tööd ei ole, leiba ei ole. Inimesed tuletavad nüüd meelde, et need sugulased maal elavadki. Vaata, maal on inimesed alati ise hakkama saanud. Põldana, pilja ja lehpiima, nii on. Nii on. Aga tead, mis kõige rohkem inimesed kardavad. Hirm ja teadmatus tuleviku ees. Sest ega see, et lahingukära on vaibunud, ei tähenda, et inimeste jaoks sõda läbi annas. Vaenlane tuleb ju üles leida ja hävitada. Paljud tegid ju sõja ajal koostööd sakslastega ja sa tead, et väga hästi, mis siis sai. Lase olla, ma ei taha sellest rääkida. Ega ei peagi. Kuule, mina ju kirjutasin ka saksa lehtedele. Ma olin kaval, mina tegin seda vale nime all. Fritz Bauermann. Katsugu nüüd sellest kindlaks teha, kes see saksa vahvust kiitis. No aga mis teha, kuule, ellu oli vaja jääda ju, leiba teenida kuidagi mulle. Ajakirjaniku härra on nime vahetanud. Fritz Seismann või Beermann minul läks juba meelestada. Miks Fritz? Mina mäletan tema ainika Sepp. Eile oli Sepp, täna Bauermann, homme Kusnets. Ajakirjaniku härra vahetab nime ja meelt palgamaksele sobib. No kuule, päris nii see ka ei ole. Ega lihtsalt inimesi ei ole maailma vaadet, on ainult kohustused ja riigi ees ja olgu võimul kes tahes. Kas võin pakkuda midagi? Piima, tükki leiba? Rohke pekiga, seda peab ajakirjaniku härra saama, sest ta hakkab nüüd samme seal. Juba? Juba, jah. Tühja kõhuga ei ole kungla talust veel keegi lahkunud. Mis siit siis täna siia või? Tead, Kristjan, kõik on mures sinu pärast. Seda, et sa... Vene väest Soome piiril üle hüppasid, kirjutas iga ajaleht. Aga nüüd on venelane sees ja sul võib täbarasti minna. Ma tean ju, Keres on juba korraldanud paadi, millele Rootsi sõita. Kutsub sind kaasa. Tead, võta oma ellen ja minge. Tead, aga jäägu see ainult meie vahele. Muidu sul, minge, sest muidu sul läheb väga täbarasti. Usu mind, ega venelane ei unusta. Mina ei taha siit kuhugi minna, ma olen siin harjunud, terve sõja elasin siin üle. Vast unustan.
Inne oled maailma kristjane unustatakse. Sinu juurde nad tulevad esimesena. Sa oled ju Eesti rahva kangelane. Mina ei ole mingi kangelane. Ma olen tavaline Eesti mees, kes tahab elada oma lihtsat elu. Seda, mida ma teen, seda ma teen nii hästi kui võimalik. Teie lõpetage see minust kirjutamine. Nii ajakirjaniku härra. Värske kohpeisad pirukad. Meile on tehtud ettepanek Eestimaa maha jätta. Mida sa räägid, miks? Aga mina ei tee seda. Kes ma siis olen? Lasku lihtsalt on. Ajakirjaniku härral on vist aeg edasi minna. Sulesepad on meile niigi palju muret olnud. Kuulsite, mis Kristjan ütles? Laske meil lihtsalt olla. Ja, muidugi. Kristjan! Mida? Ma olen iga tahtnud küsida seal Berliinist tulekust saati, et mis lugu selle Neoga oli? Mis lugu selle Neoga oli siis? No sa hakkasid rongis kõnelema, et korra Neo läks kuskile ja siis jäi pooleni. See. Ükskord rongi oodates läks Neo jalutama ja... Tervitused! Kunglad olu, jah? Kungla, jah. Mida teie soovite? Mida või keda, kes seda nii täpselt teabki? See siis ongi see kuulus kunglad aru. See sama ta on, jah. Kas härradel oli siis asja ka või oskan äkki teed juhatada? Ei, siia ma pidingi tulema. Kõik on hästi. Vaatan, et teil on siin külalised. Hakkan parem minema, ei taha tüliks olla, eks? Jäge siia! See saab valik, et te kuhugi ei lähe. Seisab peal hakkas. Liigud siis, kui kapten lubab. Ma tulin asja pärast ja mul võivad ka teil olla mõned täpsustavad küsimused. Ei tea, mis asjus. Lubage ennast tutvustada, mina olen NKVD kapten Kumm. Tema on seelsaant Murumets. Kes teie olete? Mina olen Kristjan, Kungla talu peremees. Peremehed oleme siin meie. Just kapten on siin peremees. Või et suur ja kuulus Kristjan Palgusalu ise ongi meie ees. Siis ma olen juhige koha peal. Aga kes teie olete? Mina lihtsalt sattusin mööda minema. Tuli vett küsima. Janu vaevab, jah. Aga kellega on tegemist? Mina olen Kusnets. Kas ma võiksin teie dokumente enam? Kas võin pakkuda kohvi ja pirukaid? Ise tegin? Liha pole, aga porgandiga on ka väga head. Kristjan Palusalu, teie peate meiega kaasa tulema. Auto ootab värava taga. Kas väevõimuga või vabatahtlikud, see on teie otsustada. Mis tarvis? Oleks mõned küsimused, kui kohale jõuame, siis kuulete. Küsige siin samas. Kas väevõimuga või vabatahtlikud? Teie enda otsustada. Ärge saage minust valesti aru. Vaadake, mina olen ainult sõnumitooja. Kästi teid linna viia ja mina ka viin. Selles järgi kahelge. Mida varem minema hakkame, seda rutem tagasi jõuate. Ja ärge jonnige. Kes käsib? Kes seda teab? Kästakse ja meie kuuleme. Täna oli käsk siia kunglale tulla. Homme kuulge mujale, kellegi teise juurde, kellega on ka vaja rääkida. Kes siis kutsub või kuude Kristjani viite? Ma ütlesin teile. On mõned küsimused. Meie saame küsimustele vastuseid ja Kristjan saab koju tagasi. Hakkame minema. Ma võtan kotti. Ärge nüüd rumalusi tehke. Kena aed teid. Ise toimetate. Vanemad aitavad. Tubli. Talveks saab ikka keldri ka midagi. Ikka saab. See on hästi. Seda võib vaja minna. Keegi ei tea, mida tulevik toob. Kuude Kristjani viite. Kuhugi te tema ju ometi viite. Joo, kuhugi ikka. Vaadake, teie ei pea üldse muretsema. Me ei ole siin metsas elades kellelegi halba teinud. Laske meid lihtsalt tulla. Kas saab ühel mehel olla suuremat õnne kui üks aastast õnne? Loomariigis. Lõvide juures on näiteks nii, et emane murab saagi ja hoolitseb poegade eest. Isane, see on lihtsalt ilus.
ja hoiab maala teistest lõvidest puutumatuna. Oi, loodus imeline. Kui sellel mõelda, siis küll on ikka tore, et meie oleme inimesed ja oskume ma asju sõnadega lahendada. Viimased aastat pole seda küll näidanud. Kuhu see teie mees nii kõvaks jääb? Mulle vaatab. Teil ei ole vaja kuhugi minna. See on seda päev. Just nii, selles mis kohtu. Te olete ilus naine. See on relvaks, mida ei taheta tihti kasutada. Ilu on naise käes võimas relv. Kasutage seda. Mina teie ees lõvitama ei hakka. Aeg näitab. Aeg paneb inimesi otsuseid ümber pindama. Hakkame siis minema. See on see, kõvatage seltsimees Palusalu autosse. Just nii, seltsimees kautta. Lähme. Ja teil annab aeg vastuseid. Teie käitude korralikult. Miks te midagi ei teinud? Miks te midagi ei öelnud? Miks te lihtsalt seisite siin? Ma tegin vist üksiteis. Te andsite Eesti ja Soome ajalehtedele pärast vangilangemist. Ma ei ole annud mitte ühelegi korrespondendile mitte mingisuguseid andeid. Teid paljastavad okkupatsiooni ajal ilmunud artiklid. Kas te annate kõigeid tunnistusi? Ma ütlen veel kord. Mul ei ole olnud mitte mingisuguseid kõnelusi, ei Eesti ega Soome ajakirjad. Valetada! Seesan! Nii. Lugege. Teil omistatakse järgmine väljavõtte ajalehe Eesti sõna 1942. Aasta 6. jaanuari numbrist. Mind saadeti koos teiste mobiliseeritud eestlastega 28. juulil rongiga Nõukogude Liitu. Tugeva valve tõttu ei õnnestunud neid põgeneda, nad võeti kinni ja saadeti järgmise rongiga meile Kotlasse järele. Rääkides mobiliseeritute tööle rakendamisest märgib Palusalu, et eestlased suunati lennuväli ehitusele ja kolhoositööle. Tutustades oma põgenemisest jätkab Palusalu, et kavatses koos 7 kaaslasega läbida jalgsi 1000 kilometrit, kuni Soome piirini. Et see Luhovi linnas andis üks vana ainenad üles. Kas need faktid teie elust on esitatud õigesti? Jaa, need faktid minu elust on esitatud õigesti, aga last ma selgi. Pole vaja! Millal te otsustasite Eestisse tulla? Kohe peale põgenemist tööpataljonist. Ja kuidas te lootsite siia saada? Ma mõtlesin, et ma sõidan rongiga Arhangelskisse. Nii. Sealt edasi Volovdanni, siis juba Peterburi ja siis juba tagasi Tallinn. Kukad siin maha hoida, reis ma ole kunagi sellises sallinud! Seersain! Seltsimees Palusalu, see on väga ilus plaan. Aga see on pale. Selle asemel läksid hoopis vaenlase poolele. Mind määrati tegevarmeesse karjale. Väeosa numbrit ma ei mäleta. Oktoobri algul alustas väeosa pealik. Aga edasi jõuda ei õnnestunud. Algas äge tulevahetus ja soomlaste vägi piiras meid sisse. Lahingu käigus sai mina kaelast miini killuga haavata. Mind kästi püsti tõusta ja alla anda, nii mina ka tegin. See oli siis oktoobris? Jah. Aga juba jaanuaris, 1942 oli sa tagasi Tallinnas. Räägi mulle nüüd sellest ülekuulamisest, mis toimus siin sakslaste poolt. Ma jõudsin tagasi Tallinna 1. jaanuaril. Ja juba järgisel päeval,
kutsuti mind üle kuulama. Ma rääkisin neile, kuidas mind mobiliseeriti 41. aasta juulis ja kuidas mind evakueeriti Nõukogude Liidu tagadesse. Ma rääkisin oma deserteerimisest, sooviga jõuda Eestisse. Ma olen seda kõike teile juba rääkinud. Ole kindel. Jätka! Ma rääkisin, kuidas ma kinni kukkus. Kas ta peab kogu aeg toksima? Ja mis ta siis peaks tegema? Sinu valed peavad kõigile kuuldavaks ja nähtavaks saama. Jätka! Kuhu ma jäin? Jätka, kui sulle öeldi! Seesain! Mida sa rääksid nendele ajakirjanikele elukohta Nõukogude tagalas? Mitte midagi. Ma vastasin ainult üksikutele mingi isiklikult puudutavatele küsimustele. Sa oled ju varem. Sa aru ei saa, et sinu vastu on tõendi! Näe! Lugege! Jaanuari 1942. aasta ajalehest Eesti sõna, võime lugeda. Kõik me eestlased olime juba varem kokku leppinud, et läheme üle siis, kui avaneb juhus. Pärast seda me hüüdsime läheduses viibivatele soomlastele, et siin on 3 eestlast. Kas võime üle tulla? Loomulikult järgnes luba üle tulla. Kuid haavatud venelane ilmselt rääkis meist kaaslastele ja nüüd avati meie suunas äge tuli. Liikusime roomates soomlaste poole ja viimased meetrid jookse, mis veel jõud oli. Meid eestlasi oli siis veel järel ainult 3, Põldmar, Paunel ja mina. Kas te kinnitate, et need faktid on tõesed? Need on kuradi ajakirjanikud. Neid ajalehe väljavõtteid ei saa mitte kuidagi tõeseks pidada. Mina ei ole neile mitte midagi sellist rääkinud. Ajakirjanikud teevad lihtsalt oma tööd peaasi ja müüks. Oletame. On teil selles asjas veel midagi lisada? Midagi ei ole. Või temal ei ole. Kuradi valetad. Vaata, kui seome sul käed okastraadiga kinni ja viskame merre. Sersant! Kui keegi sammu lähedal astub, siis mina oma tegude eest ei vastuta. Mina võin surra, aga teid võtan kaasa. Rahus, ole hea mees ja pane see taburit maha. Seersin. Rahulikult. Nii. Nüüd loe see läbi ja kirjuta alu. See on vene keeles. Kaasab kinni. Kus ta on? Ma pole teda näinud juba kuu aega. Kas temaga on kõik korras? Temaga on kõik täpselt nii korras, kui ühel eksinud inimesel olla saab. Kas Kristen on veel Tallinnas või on juba kaugemale viidud? Miks te vaikite? Te saate ise ka aru, et ei saa usaldada. Või mind ei saa usaldada. Aga kuidas meie saame usaldada inimest, kes on põgenenud meie ridadest ja võidenud vaenlase poole, sihtinud ja lasknud meie relvavendi? Kas Kristen on veel Tallinnas või on juba kaugemale viidud? Ma pean iga vangi käekäigus teile aru andma. Ma pole teie käest ikka veel kuulnud, kas Kristen on siin või on mujale viidud? Mujale viimise otsustab prokurör. Tänaseks ei ole veel tehtud Kristen Palusalu puudutavaid otsust. Ärge keerutage! Kas Kristen on siin? Ma juba ütlesin teile, et on! Tänan! Kas ma võin temaga kokku saada?
pruugi teie lähed iga hetke kõige julgemaks. Vaadake, et üle piiri ei asu. Muidu jäätegi mulle siia müüride vahele. Ma teil on kodus nende väikesed lapsed. Ja teisi olete üks ilus naine. Kas ma võin temaga kokku saada? Miks? Ma tahan näha, et temaga on kõik korras. Ei. Miks medal? Sest rohkemat või paremat meil ei ole. Ma annaks kõik, kui ma näeks kas või korragi, et temaga on kõik hästi. See on ju see Berliinist võidetud kuldmedal. On küll, jah. Ja teie pakute seda mulle. See oli vist sakslane, keda ta finaalis võitis. Teate mis, jätke see medal endale. Teil võib seda veel vaja minna. 10 minutit ma teile kingis. Aga teie, jätke nüüd meelde, et teie olete mulle võlgu. Tänan. Ja nüüd näidake oma moonakõtt ette. Me keegi ei taha, et seal oleks midagi keelata. Seinad ka kuulevad. Ma võtsin kodult ühtest kaasa ka. Poole võtsin nad muidugi ära. Süüa teid ka saata siin. Sa oled nii kõrvaks jäänud, kui see on lokku võinud. Lõpeta see muretsemine. Hakka pistma. Kodune võin. Ema ise eile klopis. Kas lapsed on terved? Terved ikka. Igatsevad. Ma võin teistele ka. Mõned on siin näljas täiesti liikumisvõimetud. 20 meest topitakse pisikisse kongi. Ainult väike aken annab päevasel ajal valgust. Tikust tuld tõmmata ei julge. Miks? Siis käis selline pauk, et lööks lõuad seljada. Kuidas sa saad praegu veel nalja teha? Ta haletsemine siin ei aita. Ainult laul ja hea nali aitavad siin vastu. Lõpeta, Kristin, sa lähed niimoodi veel kinni. Kus ma siis praegu olen? On andeks Ma ei mõelnud. Kas ma saan sinu jaoks veel midagi teha? Ei saa sa midagi teha. Midagi peab ju saama teha. Kas nad võivad siis niimoodi inimest ilma kohtu ja süüta kinni hoida? Nemad. Nemad saavad kõike. Süüt olema ainult sinu jaoks. Nende jaoks ei ole suuremat riigireeturit olemaski kui palusama. Riigireetur? Jah. Mida sa sellega mõtled? Selles mind süüdistatakse riigireetmises. Karistus sellest ette nähtud. Noh? Tegime nüüd on läbi! Kristen! Ma armastan sind! Kristen lõpetama! Kristen, ma tulen homme jälle! No, tunnista üles, sul on endal ka lihtsa. Mina valet vanduma ei hakka. Selsel! Ma küsin veel ühe korra, milliseid andmeid te andsite Saksa ja Nõukogude ametivõimudele olukorra kohta Nõukogude tagalas? Ei kuule! Kas ta tahab midagi öelda? Seesan! Noh,
Hea küll, alustame algusest. Kas te tunnistate, et te põgenesite Nõukogude armeest ja andsite ennast Soome väekoondisele vangi? Vastake! Seesan! Ei. Seesan! No kurat, ma ei saa mitte midagi teha, see on harjunud teda kõrist pigistatud. Hea küll, olgu. Kuidas see juhtus? Meid piirati sisse. Laskemoon sai otsa. Ja kui ma läksin seda roomates juurde tooma, siis ma sain kaelast vigastada. Arm on tänaseni näha. Järgmisel hetkel piirati meid sisse ja ma olin sunnitud alla andma. Mis kuidagi pärast nad sul vabanduse kinkisid ja oma tagalasse läsid? Seal leidus inimesi, kes mind ära tundsid. Sa valed? Ma tean, et sa valetad. Mida kuradi, ma sinuga peale hakkan? See saan! Jah. Arvo. Seesant. Istuge. Kellele te pakki toote? Abikaasale. Näete, ma võin teile saladuskatte ja tunnistada, et mul on isa kinni. Ma rääkisin teile küll, et lõpeta korras juba õiguse taga nõudmine, aga no kus temana? Ikka minu maja ja minu maja. Aga selle vaja võtsid venelased end poolelist jumala. Nüüd said siis terve maja, et minu isa jäi ainult üks tubana. Ei, aga see on õige ka. Minu isa on ikka terve elu ainult teiste vaevast elanud. Et tema kotku käis kõrtsus, ajas seal tähtsa näoga mingisugused asju ja see tegid tema eest kõik töö ära. Minul oli seda igatahes koolis väga raske varjata, et ma sellisest perest olen. Sest inimesed ikkagi kõik on võrdsed ja neid tuleb ka võrdsed kohelda. Juhu vist. Ei, ega ma tema surma ei soovi. Ei, las elab ja teeb elu nii nagu seda on teiste täitjad. Las elab oma ühes toas. Tunneb kahetsust, et omal ajal palku ei tõstnud. Oleks ta kasvõi mõne rubla võrra oma tööliste palku tõstnud.
Võib-olla siis oleks kõik täiesti teistmoodi. Võib-olla siis oleksid need töölised oma töökohast ja isa varast hoolinud ka. Aga praegu tervitati venelasi ju rõõmuga. Temalt võeti siis kõik käest. Teie ise jäite ju siis ka kõigest ilma. Mina ei tahagi midagi, mis on saanud teisse vaevaga. Mina astusin parteisse ja töötan nüüd siin rahvakomissariaadis sisevanglas. No jõu, pega, mis sa teed praegu küll referendid, aga kes teab, kuhu mina võin välja jõuda. Küll mina juba oskan elus edasi liikuda, kui selleks vajadus on. Ja vähemalt sellega olen oma isad pärinud. Aga kuulge, seda valvurit tegid tõnepäe. On ju kena ja sõike tugev terve mees, ahmed millised musklid. Sellis võtaks ju voodisse küll, ah? Mehed on üldse tead nii lihtsa mees, et pilgutud ainult paar korda silma, jooksad nii kui kutsikad kohe jääd. Kulke, seda teate või? See Kristjan Palusalu pidi ka siin kinni istuma ja jäinud. Arvalt on ja see põgenes Vene väest ju. Kuna ajalehest lõgesin, et põgenes. Asa, kus tal on alles musklid, ah? Selline, kui võtab su kohe kahe käe või haared, keerutab nii kui mänguasjad ja tema kätte vahel ma oleksin küll mänguasi. Ja tema silmad, nii sügavad ja nii sinised. Pildi peal tegin, teate üldse, ma lõikasin ajaleest kõik pildid välja, kus tema peal oli ja pikka aega kantsin mõnda oma rahakoti vahel ka. Aga no tead, nüüd ikka kui töötan siin siseasjades, siis ei ole nagu väga enam väga sobilik või nii. Kulka, aga teie olete Kristjan Palusalu ise oma silmaga näinud või? Olen küll ja. Õesti. Milline ta oli? Kena ja rõõmsameelne. Aga siis te olete taagi juttuga saad rääkida. Ellen Palusalu! Mina. Aga pakke kirjuta kallu. Teie olete Ellen Palusalu või? Olen küll ja. Miks te ei öelnud mitte midagi siis? Mida mul teile öelda on? Mitte keegi. Nii et räägi ükskord, et kuidas sa sattusid soomlaste poolele? Kõnele! Ma juba rääkisin teile. Me olime peale tungil, kui padrunid lõppesid ja mina roomasin täienduse järele. Samal ajal plahvatas minu kõrval mürsk ja ma sain miinikilluga kaelast haavata. Näete, arm on tänaseni näha. Sa ju valetad, kurat. Ma tean, et sa valetad. Sa ise ka tean, et sa valetad. Kohtunika teab, et sa valetad. Mis kuradi pärast sa jäänud sinna välismaale? Miks sa siia tagasi tulid? Nüüd kurad sakerda sinuga siin. Mida sa rääksid vaenlasele nõukogude väekorraldusest? Mitte midagi. Ma langesin kohe peale rindele sattumist kinni. Mida teadsin mina rohkem kui tavaline rea? See valetab. Valetab. Kuidas saab sinusugune vägilane eluses peas kinni langeda? Kus sa oleks pidanud ju võitlema? Viimse vere tilgani! Jah, ma olin ka. Olin ka 36. aastal seal Balti jaamas, kui siin seal Berliinist vastu võeti. Ma nägin siin! Sa olid ju... Sa olid kuningas! Sa olid kangelane! Üks sõna ja rahvas oleks sulle järgnenud. Kurat, võibolla järgneb tänasel päeva. Mina olen ainult lihtne maadleja, ma ei ole kunagi midagi riigi asjadest teanud. Sa, puuslik on ka lihtsalt üks puust kuju. Aga momenti, rahvas kannab seda enda ees ja järgneb talle kummardades. Usk on oopium rahvale, ütles Marx. Kuna ma sinuga teen, ha? Ma rastasin, ei saa, vabaks rasta ka mitte. Aga mida ma siis tegema pean? Tõmis kästaks, ha? See oli väga